Ai dah. Lebaran berapa hari lagi ni? Kupon belum dapet. Mano lah yo nyari kupon yang murah, kualitas mantap ni. Ai, cari lah. Cuman searching dulu masih ni. Di mano lokasi? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, Kak Adi. Masuk dari mano kau, Kak? Ado dari pintu ajaib. Dari mano bae kau? Kapan betul pasti dari situ. Ado bae kamu, Kak, Kak. Aku nak nanyo, Kak. Aku ni belum dapet kambing kurban. Cuman hari H kurban ni lah barang. Oh iyo, mano? Pernah katek duit kau tu kiro-kiro? Amen galak, agek aku kasih. Ado, Kak, duit. Idak, kito daripado cerito cak ini, kito pindah ke musola bae. Lah. Agak lemaknyo aku duduk sini, oi. Lah bener pulo, payo lah, Kak. Payo. Payo, payo. Duduk dulu, Kak. Duduk. Nah, kan lemak kalau duduk sini. Tenang. Adem. Adem. Suai adem, Kak. Suai. Iyo. Ado AC. Iyo. Iyo lah, eh. Jangan kamu tangan ni AC, AC. Jangan. Tidak. Tangan-tangan ni. Jangan, jangan. Jadi, cak mano cerito kito tadi tu? Kan lemak kito duduk di sana tadi tu. Mano? Aku ni galau. Galau dalam artian duit ni kan pas-pasan nak beli kurban, ya. Hari ni berapa hari lagi tinggal kurban. Oh. Belum temu kambing yang bagus, sehat. Oh, iyo. Aku jugo belum paham nian milih-milih kambing untuk kurban yang sehat cak mano. Iyo, caknyo samo bae lah. Iyo. Agak anu kurang paham jugo tentang itu, right? Itulah, Kak. Cak mano kalu kito langsung tanyo samo Rizky bae? Rizky, ya? Iyo, Rizky. Rizky kiro-kiro di mano lah? Tidak ado, kito tunggu be, biasonyo jadi cak ini ado dio. Musola gitu. Iyo, jadi musola dah. Kito tunggu be dengan lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat, eh, kamu semua, eh? Alhamdulillah. Duduk, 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 duduk. Ini jaket aku. Iyo, dah. Cak mano? Aku punya cerita ni. Nabi ni apa tadi? Belum. Kamu mana? Nah, laju bunyi ni. Apa dia jadi cerita? Kurban. Cuman belum ketemu kambing sehat, kita untuk syarat-syarat kurban tu kan, bagus yang cak mano, takut salah kan. So, cuman niat nak kurban tu ado? Ado. Ado. Alhamdulillah. Jadi mak ini, kurban ni sebenarnyo semato-mato kendaraan kito kagek di akhirat. Nah, kalu dari cerito Buya dulu, kalu kito bekurban, kagek sapi kito tu nunggu di jembatan Siratal Mustaqim pas kito nak nyebrang. Semakin besak korban kito, semakin besak yang bakal nyemput kito kagek di sano. Nah, itu. Jadi, kalu misal kito nak, apo tu namonyo, kurban kito yang nyemput kito agek di akhirat tu nak bagus, berarti cari sapi tu yang bagus jugo. Jangan kapan apo nak dikurban, buntut lah ilang, kaki lah belah duo, jangan. Iyo, iyo. Besak ke, sebab dio kagek yang bakal nyemput gek di akhirat, cak itu nah. Dan jugo yang terakhir, hewan yang bakal nak kito kurban ini harus sehat, Zan, karo. Contoh kambing, sapi, onto tu giginyo lah rapet. Walaupun dio luko, cuman lukonyo tu dak masuk ke daging dalemnyo, dak nganggu, dak cacat jadinyo. Jugo jangan cari yang kambing pincang, kalu pincang mak tukar be gitu. Dasar. Iyo, jadi mak itulah, Zan, kiro-kiro kriteria hewan korban kito. Mano kamu? Aku. Jadi lemak kan kito kalu lah tau. Iyo. Jadi aku nak beli. Pacak kawan. Payo, eh, kagek dulu. Nah. Kito nak tau umungnyo cak mano? Oh, kamu tanyo tukang mamang yang selalu mamangnyo tu yang jual, "Mang, umurnyo berapo?" Iyo, iyo. Mamang galak mudi. Nah, itu memang Banyak wong cak itu, cuman kamu jawil, Mang. Aku nak minta KTP samo KK kambing ini. Oh, aku tahu yang kita tuh pasti dak kenal bisa. Iya,